Komik Kids Rasa Stroberi merupakan komik untuk meredakan batuk pada anak. Untuk setiap komposisinya, untuk setiap saset mengandung komposisi dextrometorphan HBr 7,5 mg, chlorpheniramine millet 1 mg, serta guaifenesin 50 mg. Cara kerja obat Komik Kids ini adalah bekerja sebagai antitusif, ekspektoran, dan antihistamin. Untuk indikasinya, meredakan batuk. Dosisnya anak 6-12 tahun 3 kali sehari 1 saset. Efek sampingnya mengantuk, gangguan pencernaan, mulut kering, serta retensi urin. Kontraindikasinya hipersensitif terhadap salah satu komponen obat ini. Untuk peringatan dan perhatiannya, hati-hati penggunaan pada penderita dengan gangguan fungsi hati dan ginjal, glaukoma, hipertrofi prostat, hipertiroid, dan retensi urin. Tidak dianjurkan penggunaan pada anak-anak di bawah usia 6 tahun kecuali atas petunjuk dokter. Hati-hati penggunaan bersamaan dengan obat-obat lain yang menekan susunan saraf pusat. Hati-hati pada penderita debil dan hipoksia atau kekurangan oksigen. Dapat menyebabkan depresi pernafasan dan susunan saraf pusat pada penggunaan dosis besar atau pada pasien dengan gangguan fungsi pernafasan, misal asma atau emfisema. Obat ini dapat menyebabkan kantuk. Untuk satu sasetnya ini ada 5 mili dan untuk satu boxnya ada 10 saset.